Jadi tanyoe teubiet dalam Prang Budi nyang meuakhé deungon perjanjian MoU, di mana hinan jeulaih ka dituléh bahwa Aceh ka merdeka diatur droe keudroe dalam sektor publik, keucuali dalam nam boh hai. Tapi damé MoU nyan ka 17 thon, uroe nyoe ata nyang gohlom teuwujud. Maka nyoe saboh tantangan besar nyang dituntut oleh ngon-ngon lôn nyang di luwa sistem pemerintahan, teumasok aneuk-aneuk ngon-ngon lôn nyang ka syahid. Maka oleh karena nyan, lôn pike geutanyoe nyoe ka jeuet takubah bandum ego-ego sektoral tanyoe. Karena tanyoe ureuëng Aceh awai jeuet tapeujak buet nyang leubeh gét. Watée tameupaké deungon pemerintah pusat sampai bab meuroro darah, tanyoe kompak. Pakon watée ka damé untuk tawujudkan pemerintahan dalam tatur droe keudroe di sektor publik sesuai dengan MoU, tanyoe hana kompak. Maka lôn berharap meulayeue uroe nyoe sampai ukeue kepada bandum ureuëng Aceh nyang carông-carông, intelektual-intelektual, tokoh kampus, akademisi, profesor-profesor bandum, dan alim ulama, untuk sama-sama tameuduek, tameudiskusi, pat tameulayeue phon. Buka kembali MoU, ci kalon pat nyang harôh neucok peuran supaya tanyoe bagaih seuleusoe. Meunyoe memang Indonesia nyan, peue nyang ka dipeugét dalam MoU, dalam perjanjian Helsinki lam beuntuk MoU nyan hana jipakat peujalan, maka tadeusak awaknyan untuk tayue umumkan bahwa MoU nyan hana beurlaku lé, MoU nyan cuma untuk koh-koh budé ureuëng Aceh sagai. Akan teutapi, meuseu memang MoU nyan pakat peujalan, jak tabuka ruang untuk jalan. Daripada jeuet meuharab bak barang nyang hana pasti. Mungkin nyan mantong nyang dapat lôn sampaikan. Leubeh kureueng lakée meu'ah dalam penyampaian, karena teuntée saja tanyoe lôn keudroe han luput daripada kekurangan. Akhirul kalam, tatôb deungon saboh bèk pantôn, pantôn ka geukheun lé ureuëng nyan. Sigohlom pih tatôb meunoe pike kan. Nyoe watée acara-acara lagée meunoe, tanyoe tapeugah bak TA Khalid saja sebagai sidroe anggota DPR RI peukara putra-putra hajat tanyoe untuk teusampaikan keudeh. Padahai di partai laén nyang cok suara di Aceh kan na cit hak tanggong jaweueb. Nyoe neusampaikan siat bagi ureuëng droeneuh dari Partai Nasional kepada perwakilan tanyoe Aceh melalui partai-partai ureuëng droeneuh dan termasuk kepada pimpinan Partai Nasional nyang na ideh bahwa MoU ka 17 thon nyoe that jai poin nyang gohlom jalan. Dan tanyoe di Aceh berharap apabila MoU nyan serius untuk peujalan, jak tapeujalan. Meunyoe hana, tadeusak awaknyan untuk segera dibi keujelasan keu tanyoe Aceh bahwa MoU nyan ka innalillahi cit. Jadi hana peue lé tabi harapan kepada aneuk syuhada Aceh. Awaknyan sabe-sabe cit peugah nyoe ilôn maté yah ukoe lagée nyoe. Tapi ka keumeunan bèk sang-sang ilôn kupeugah Aceh Merdeka hinoe ka. Inti jih geutanyoe beumeurdeka taatô droe keudroe teuh dalam banmandum sektor publik seusuai lagée nyang ka meutuléh dalam Helsinki. Aceh tetap merdeka dalam Negara Kesatuan NKRI. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.